Djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira aki, awe mi tin un goso pasobra ta nos último programa pa 2023. Anto bo sa kiko nos ta ban trata awe? E importansha pa ta agradesido. Awe nos programa lo bai tin un otro un toke. Nos ta bai tin algun kantikanan di alabansa, anto nos lo ban meditá riba e importansha di ta agradesido. Konforme estudio a tende aki, mira kiko ta bisa bo aki, Personanan agradesido ta mas felis i ta mas satisfecho ku nan bida. Nan ta mas satisfecho ku nan amistatnan, famianan, komunidat i nan ta eksperensiá mas speransa. Nan ta mas optimista, anto nan ta presta mas na skol i na trabou. Anto hendenan ku tin gratitut haltu, ke men di nan kurason ta gradesido, tin mas kompashon. Ke men si bo ta un hende ku ku no tin kompashon, ha, bai chèk si bo ta gradesido na bida. Uhum. E koki ta un kos asina amplio, pero e ta un kos importante i vital den nos bida. Yama danki. Si bo no ta gradesido, bo no por yama danki. Anto ami ta kuminsá na yama danki. Mi ke yama abo ku ta sintonisá mi di unda parti ku bo ta sintonisá, danki pa konfia nos. Danki pa sintonisá nos. Danki pa bo mensahenan. Danki pa tur bo remarkenan. Pasobra si no ta pa bo, awe nos lo no t'ei. Pasobra klaro, Dios ta esun ku ta guia, anto Dios ta esun ku ta iluminá, i huntu ku bo e ta bira un totalidat. Pues, ami ke sali yama danki, anto mi ke rekòrdá bo si e aña aki ainda bo no a like nos Página di Facebook òf subscribe riba nos YouTube ku awor nos tin dos siman ku nos a bie, kòrda subscribe i like. Mi ta bai mesora riba nos versíkulo, sí sí, bo ta haña esaki den Hebreo kapítulo diestres versíkulo diesinku i e ta bisa asin'aki, Dor di dje anto, laga nos ofresé kontinuamente un sakrifisio di alabansa na Dios, esta e fruta di lepnan ku ta duna gradisimentu na su nòmber. Bo a tende? Duna Dios gradisimentu. Yama danki pa tur kos manera yama menshoná bo. Pasobra ora bo tin e kurason kontentu, gratuito aki pa tur kos, Bo ta mira ku lo bo tin pas. Manera mi tata semper ta bisa mi, Rena sòru pa semper bo tin pas. Pasobra bo ta demasiado bendishoná pa bo ta di strès. Mi ta laga e palabranan aki sink, pasobra nos tin hopi di dialogá awe tokante gratitut. I ora ku nos bini bèk, nos lo kontinuá ku nos tema, Ta agradesido. Nos t'ei bèk un djis djis pa bo sa. Ta agradecido. Manera nos a menciona bo aworati den nos introduccion, e ta importante pa constantemente den bo curason bo tin e sintimento di gratitud. Bo sa como hende bo tin e tendencia constantemente di ke ricibi of cosnan tin cu bay manera bo ke, pero realmente bo ta gradicido p'e forma con cosnan ta bay cu bo. I reflekshonando durante aña, bo mes sa, ta hopi kos nos a pasa, ami sa di bo, ami si a pasa hopi. Sin embargo, ta importante kon kel a bai, bo mester ta gradesido. I pa trata e tema aki, mi tin huntu ku mi un persona ku tabata ku nos na inisio di aña, kaminda el a splika e importansha di prosperidat. El a splika kiko ta prosperidat, anto kon pa bo ta prospero durante aña. Si bo no a wak e programa aki, bo tin ku bai wak e bek riba nos página di Facebook page djis pa bo sa. Sí, e persona aki a splika esei amplio. I analisando aña, awor e ta bai splika tambe dikon nos mester ta agradesido ku e prosperidat ku nos a risibí. Pasobra konforme bo konsepto kisas, mira ke, bo ta bisa e aña aki ta ta pió aña. Otro ta bisa ta mihó aña. Ah, Pastor Willems, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa un bes mas. Masha danki Reniska pa invita mi un bia mas na final di e aña awor den e programa aki. Ta un programa mi ta kere ne gusta no solamente na Kòrsou, tur kaminda. Asina mes. Si, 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 osea tin komentario tur kaminda ne. Pero masha masha danki pa invita mi un bia mas. I bèrdat manera bo a bisa nos na kuminsamentu a papia di prosperidat, anto nos a laga bon kla ku pa ta próspero nos mester buska Dios promé, anto Dios lo guia nos den sobrá kosnan di bida. I si nos hasi esaki, televidente, si bo hasi esaki, mi ta sigur lo bo tin motibu pa ta agradisido awor aki. Pero si bo no hasié, yama Dios danki ku sikiera bo ta na bida, ku bo por bai hasiel awor en adelante. Tin hendenan, ya, nos por bisa tin hendenan drumí riba nan kama di malesa o ke tin gana ke ta riba pia. E echo ku bo ta na bida, bo por mira, bo por papia, bo por skucha, bo por move, alabá e Dios Kreador di shelu i tera. Mi ta kere pastor a splik'é un poko kaba pero laga mi puntr'é tòg djis pa klaridat. Kiko ta ser agradesido, pastor? Ser agradesido ta un bunita pregunta esei ta. Osea, den un forma simpel nos por bisa, Kaminda ta agradesido ta kaminda nos ta ekspresá nos gratitut pa algu ku a bai bon òf ku tabata na nos fabor. Anto nos ta simplemente esi nos kurason ta asina gradisido ku nos ke yama danki. Den forma simpel bisa, nos ke yama danki. Bo sa ma ma buska e palabra ta agradesido ei tambe nei riba medio sosial. Wak kiko nan ta konsiderá tambe nei komo ta agradesido. Anto e un ensiklopedia di Beibel el a pone asina aki, laga mi lesa pa bo, e ta bisa, Ta agradesido ta un sentido di apresio profundo pa e fabor òf e bon ku bo a risibí ku a generá un deseo, anto esaki ta generá un deseo di hasi algu bèk na e persona ku a hasi e bon aki òf e fabor na bo. Bueno, ta un goso interno ku bo tin. Sí, algu intenso. Ma wak un tiki mas leu, m'a tuma nota figurá bo mi ta sa ku nan tambe ta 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 buska ne pa duna interpretashon na palabranan ta ONU, Ofisina di Nashonnan Uní. Bo sa kiko kon nan a pone? Nan a pone esaki aki. Ta agradesido ta un emoshon fuertemente relashoná ku e salú mental. Wak e. Fuertemente relashoná ku e salú mental, e satisfakshon vital, optimismo, outoestima, e relashonnan sosial i e felisidat ku ta dura a largo pa tempunan. Enton nan ta bisa, e ta un abilidat esensial pa logra e outokonosementu i e maneho personal. Dus, e promé parti ei mi a gusta. E ta un emoshon fuertemente relashoná ku e salú mental. Dus, e tin di hasi ku nos manera, laga mi yam'é, nos sistema nervioso. Ora mi a sigui lesa e tin di haber ku nos sistema nervioso. Nos manera di pensa. Anto, mesora ora ku mi a mira e parti aki, ta agradesido. Hey, tin di haber ku mi sistema di salú mental. El a hasi mi kòrda mesora. Riba e bersíkulo di den den e palabra di Dios ku ta bisa un mente alegre ta mehorá òf ta medesina pa e salú, pero un spiritu abatí ta tri i tristu ta seka e wesunan. Sí. Mi di, ha, e nan aki nan a kohe e prinsipio di Beibel. Pa nan a mustra ku e ta un un relashoná ku salú mental. Ta bon pa pastor menshoná E unda bo ta haña e un versíkulo e aki. versíkulo ei nos ta hañ'el den Proverbio diesshete, versíkulo bintidos. Proverbio diesshete, versíkulo Dios a bis'é promé ku onu. Dios a a laga e e salmista skirbi, Un mente alegre, otro kaminda ta bisa un kurason alegre, ku ta referí na e mente mes. Alegre ta mehorá e salú. Ey, bo sa, e kos ta profundo, bo sa? Si, e ta hopi profundo, pasobra si bo no ta bon pastor, hende ku ta amargá, bèrdat, nan ta mas, nan ta, nan ta mas inkliná, mi no ta yanda e palabra, pero nan ta mas vulnerabel Sí, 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 pa haña sierto malesanan. Sí, sí. Pasobra e kos ei, e ta seka weso di bèrdat. Mira ki un hende haña hopi preokupashon, ami no sa di bo. Mira ki nan ta bira flaku no, den un frakshon korto di tempu. Sí, sí. Pasobra e tin di haber, e tin di haber no ku nos, ku nos mente, nos sistema nervioso. Bo sa, ora ku mi a lesa ne basta over di esaki ne, wèl mi di e e mira kuantu kos e simplemente ta agradesido, ta alegre. I i mi di no, berdaderamente ta p'esei bo por haña den e bersíkulo di Beibel ku den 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 Tèstamènt Nobo. Kaminda nan sa ke te hasta na kantika. Sea semper kontentu. Aha, tambe dushi kantika. Des ke men. Di Duo Cleva, si. Juist, juist. Anto gradisí Dios den tur kos. Oké, des e ta sumamente importante. Des lokenan ku nos ta kanta, nos ta papia aki, ta pasobra e ta pone den un prinsipio bíbliko. Ku si nos ta alegre, agradesido, si nos ta gusta yama danki, nos estado di salú ta mehor. Awor pastor, ta bon e ora pa splika tambe kon ta agradesido ora ku tur kos rondó di bo konforme bo persepshon no ta bai bon. Paso pastor ban laga nos pone konan riba un rei of no? Ba perde trabou, ha, famianan no ta bai bon, bo tin diferente discordia, ya, mi ta usa un palabra grandi aki, dus bo tin diferente problemanan of situacionnan dificil cu bo ta pasando door di dje cu ta causa bo tristesa, ke mente na ora mes cu bo ke ta contento, bon por. Te na ora mes cu bo ke yama danki, bo no sa con yama danki pa cos cu pa abo ta pone bo sufri. Dus yori, pa nos por tene den balans, con nos ta yama danki apesar di tur cos? Pa tin lokual ku pastor a bisa ei, e goso intern ei. Reniska bo sa i televidente bo sa e pregunta aki, pa kontestá e pregunta aki di forma real, anto dun'é su kontenido ku e meresé, nos mester mester drenta den asuntunan bíbliko. Nos mester mester hinka Dios aden. Pasobra loke ku bo ta bisando ei no ta nada fásil, kasi por ta imposibel ora ku nos ku situashonnan ta atverso kontra nos. Kos ta malu, bira den malu en peor, anto tòg pa nos ta agradesido. E e no ta nos naturalesa. No. No, e no ta fásil. Anto p'e motibu ei mi por keda e ora ei sin hinka Dios aden. Pasobra te e ora ei so e situashon por kambia. Apesar di, ora nos ta usa e palabra, ku apesar, manera bo a kuminsá, apesar di ku e aña no a bai manera tabata abo su gana, bo deseo, bo por tabata kontentu si Dios tabata e promé den bo bida. Bo por tabata, bo por tabata masha masha felis siendo sin a logra e konan ku bo tabata ke. Anto, tin un versíkulo ku lo mi, lo mi a usa mas dilanti, pero mi ke us'é for di aki na aki, pasobra e ta klòp presisamente pa mi kontestá e pregunta ei. Kon pa nos. Ta agradesido kaminda e kosnan tabata parse hopi struf, e kos no a kana. Tin un versíkulo aki akinan kaminda ku e e apòstel Pedro, e apòstel Pedro den promé Pedro kapítulo 5, versíkulo 7. Anto bo ta e mesun versíkulo aki den Salmo 55, versíkulo 22. Ora ku mi a bai studia e versíkulonan aki, mi a tuma nota ku e komentario ta mustra ku ta Pedro a tuma e versíkulo aki fo'i Tèstamènt Bieu, kaminda ku ta Salmo 55 versíkulo 22. Salmo 55 versíkulo 22, djis parafrasea aki, pero e ta mustra ti hiba tur bo karganan seka Señor. I e lo perkurá pa bo, pa bo no wòrdu moví. Trese bo karganan. Anto, ora bo mira den Promé Pedro, Salmo 55, versíkulo 22, fo'i den Tèstamènt Bieu, Dios ta bisa, Tur hende ku tin nan karganan, hiba bo karga serka Señor. Hiba e kosnan ku ta atverso ei, e kosnan negativo ei, hiba e kosnan ku no ta kana, hiba nan serka Señor. Anto Pedro tambe a tuma e mesun versíkulo ei den Promé Pedro 5, versíkulo 7, ku a bisa, Tira tur boso preokupashonnan, esta loke ta wòri bosnan, riba dje. Ken ta dje ei? Dios. I e lo perkurá pa boso. Mira, e ta kambia e situashon. Des, einan mi por kontestá e pregunta ei di e forma ei. Pasobra di nos mes nos Nos ta keda mira e kos e kos suku. Bo no ta mira lus di otro manda di tùnel. Pero ora ku bo hib'é serka Señor, Señor, ya, mi ta pone serka bo aki na aki, tene mi kontentu numa, apesar di abo wak komo ta regla Dios. Mi ta kere ta bon pa nos ban skucha e kanshon aki. Si manera nos a menshoná bo, awe nos programa tin un toke diferente, enton nos lo bai tin algun alabansanan den nos programa i tendiendo e parti aki, Hiba bo karga serka Kristu, skucha e letra aki di e kansion aki. Ok, televidentenan tin bia bo sa bo tin asina tantu karga ku bo ta bisa manera bon. Ki ora Señor ta laga ki ora mi por entrega e karganan aki? Pero bo sa kiko ta e kos? Ora ku bo ta para Ku tur bo karganan na un bus halto por ehèmpel. Anto bo ta haña un lift, anto e hende ta bisa bo drenta den e outo. Bo ta drenta den e outo, anto tur bo bulto di karga bo pone nan riba bo pia. Bo ta ki delito bo tin? Pone nan abou i no trata di karga bo karganan bo so. Ban kanta ku nos. No trata di karga tur bo karganan serka bo so. Bai serka Kristu. Djis bai serka Kristu. No trata di karga tur bo karganan bo so. Bon di no di pasa den vaye. No pasa den vaye di peligernan bo so. No perde speransa. No sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber tin poder. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos la verdad, semper cu amor. Semper ta fiel den dificultadnan, para semper unda bai. Bai cerca Cristo, Esun tin tur poder. Scucha esaki awor, Stop di sigui sen bai. Stop di sigui sen bai den problema y dolor. Stop di sigui biba. Stop di sigui biba sin futuro y honor. Stop cu amistadnan cu ta hiba na dolor. Cristo ta yuda, sigur, sigur e por. Sempre t'ei. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos la verdad, semper cu amor. so tin tur poder. Cristo ta yuda, e so tin tur poder, no carga bo carga bo so. Wow! Profundo pastor. Sigur. Ama keda yena ke cantica aki. Sumamente bunita, palabranan na luga, pasobra e palabranan aki ta realidad di bida. Anto e cantica aki e ta un mensahe directo na cada uno di nos. Pasobra nos tur tin karga, nos tur tin prueba, nos tur tin luchanan. Anto ora ku ne bisa, no karg'é bo so, ta pasobra tin unu ku por yuda bo. Ken e ta? Kristu Hesus. Bai seka dje. Pone bo karga. Ta p'esei el a bisa den Mateo diesun 28, Bini serka mi tur ku ta kansá i kargá. I lo mi duna boso deskanso. Ki bunita e versíkulo ei ta! Anto, e, e, e versíkulo ei ta un versíkulo ku ta abarká, es desir, e dimenshon di hende kompleto, físika, mental, sosial, ekonómiko, e ta abarká nos kompletamente. Pero mas tantu aki, esun ku ta kargá aki riba, bini serka mi, ami ta duna bo pas mental. Anto pastor sa kua mi a gusta? Mi no sa kua parti abo a gusta dje kansion aki ku a toka bo, pero esun ke ta bisa e ta skucha nos, e ta fiel. Anto kaminda e ta bisa e ta na nos lado semper ku amor, anto semper e ta fiel. Anto manera pastor a bisa no, den difikultatnan kòrda semper una bai. Ey no, e kos aki. E ta fácil pa papia, pero si bo no tin Cristo, manera pastor a bisa, e no ta bira un realidad. Pasobra bo mester kere ke ta scucha bo. Asina mes. Asina mes. Wak, e versiculonan di Bijbelnan aki, relaciona cu e cantica aki, nos tin cu experiencia, nos tin cu bibe. Si, si. Ama bibe. Ok? Tin momentunan mi ruman esti bo ta sinti ègt ku ta Dios so so por yuda mi ke karga aki. No hende mas, no un konsehero, ni un hende sino solamente Dios. Anto esei nos por mira e bon kla den Santu Skritura. Tur esnan ku a yega ku nan karganan seka Hesus, el a kura esaki, el a lanta es morto, el a duna di kome, e Tur ku a yega ku nan karga a bai bèk aliviá. Ami ku bo tambe awe, e ta konta pa nos tambe. De señor-i, no tin pakiko di sink bai den e doló. Di ningun manera, manera Katika ta bisa, di ningun manera. Pero nos tin ku bai un break, pero mi ta kere, pastor, pa nos no sink bai den doló, nos mester duna Dios e kòntròl, sí. Esei ta bèrdat. Abo sa sinti manera bo ta resa. Pero tòg abo ke tin e kòntròl, abo ke bisa Dios ke tin ku hasi. Bo tin ku laga e timon ei. Mi ta kere ora ku nos bini bèk for di e break, nos lo kontinuá ku e parti kon duna Dios e kòntròl pa nos tin e gratitut tur ora, ya nos no ta sink bai. Nos stay bèk un djis, djis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos programa. Yes, nos ta ban kontinuá ku nos programa kaminda nos a enfoká awe ta importante pa bo ta agradesido. Den e promé parti nos a trata kiko ta agradesido, kon pa ta agradesido i dikon ta importante pa ta agradesido. I nos a skucha un kanshon hopi dushi ku a bisa. E forma pa bo ta agradesido ta, no karga bo karga bo so. Bai serka Cristo pasobra E ta fiel, E ta skucha. Awor, pa bo no karga bo karga bo so no, bo mester kita ficha kòntròl i sí. Ha? Bo tin ku duna Dios e kòntròl. Anto esei nos a laga promé ku break atras, ha, Pastor Willems? Sigur, sigur. Nos tin ku kita ficha control ei, Pastor. Esei manera. E ta difícil, sí. E no ta fácil. Humanamente e no ta fácil te ora ku nos bisa Dios tuma control, ei mes nos mes ta bolbe tum'é atrobe. Dunele, tum'é atrobe. Pasobra nos kier sa ku nos mes por regla nos asuntu. Òf tin bia nos tin den nos kabes ku e ta tarda. Laga mi mes hasié. Laga mi yuda Dios. Sí, laga mi yuda Dios. Pero ta importante manera Reniska ta bisa mi rumannan pa nos duna Dios e control. Permiti Dios tuma mando. Pa motibu ku ora ku nos ta na mando, esei ta e ta generá solamente mas preokupashon. Preokupashon pasobra bo ta traha pero bo ta ripará ku e kos no ta bai dilanti, ta patras so, e ta e ta bai mas preokupashon bo ta hañando pasobra ta bo mes ke hasi el. Pero ora ku bo bisa, Señor Dios, m'a duna bo mi karga, mi ta lag'é den bo man. Abo wak kon bo ta hasi kuné pa mi? Anto kita mi preokupashon di keda pensa ke tu bai riba dje. Ora ku bo regl'é, bo regl'é. Mi ta kere ta bon pa nos ban den e kantika, pastor. Pasobra nos tin hopi di komentá riba e pidi, òf no? Pasobra tin e pida tambe. Bo ta resa, lag'é na pia di Kristu miéntras bo ta na rudia. Ora bo lanta fidjo rudia ei, ba kue bai kuné bek. Bo polis ya trobe. Ban skucha e kantika aki i para ketu na e letranan. Dios ta na kontrol. Abo na kase, sintá den bo outo riba bo telefòn òf asta den baño, bo no por keda afó. Dios ke te kaminda bo ta bisa bo ku e ta na kòntròl. No preokupá, bo ta mira tur e kosnan ku ta pasa den e mundu awendia? No preokupá pasobra e ta na kòntròl. No desanimá ni pèrdè kabes pasobra e ta na kòntròl. Ora mi mira rondó di mi, mi ta mira un mundu yen di maldat. Hendenan ku kurason kibrá. Otronan. Otronan. Kon a keda. Ku a keda desampará. Pero skucha. No tin motibu pa desanimá. Awor dikon? Mi Dios ta bibu, e ta na control. No tin motibu pa perde cabes. Alaba sea Dios soberano, ya Hesus a gana e bataya. Spañó. Mi Dios vive, El tiene el control. No hay motivo para desesperar. Alabado sea Dios soberano, ya Jesús la batalla ganó. Papia ku nos rumannan franses. Con Dieu vive, il est au control. En un amor plus la tierre, loué soit le Dieu souverain, car Jésus a remporté la victoire. Ok, Dios t'ei. Dios t'ei pa bo. E t'ei pa mi tambe. E t'ei pa mi. Ánimo, mi ruman. Ánimo, mi ruman. Ke ta hasi? E lo restaura, laga Hesus ser honra i eksaltá. Tur gloria na Hesus. Viktoria ta di ke? Viktoria ta di dje. Soberano, ya Hesus a gana e bataya. Un bia mas, mi Dios ta. Mi Dios ta bibu, e ta na control. No tin motibu pa perde cabes. Alaba sea Dios soberano, ya Hesus a gana e Awor si ya el a gana, bataya. el a gana. Ya Hesus a gana e bataya. Ya e bataya ta gana. E bataya ta gana. Wow! Ama keda sinta aki. Manera e kantika ta bisa, No tin motibu di desanimá. Bo a tende koe? Dios ta bibu, e ta na kontròl. No tin motibu pa pèrdè kabes. Alabá sea Dios soberano pasobra Hesus a gana e bataya. Anto pastor bo sa kiko mi a gusta dje kantika aparte di e letranan e ta na diferente idioma. Esun franses por a skuch'é, e hulandes por a skuch'é, e spañó por a skuch'é, ke men e koki ta pa un i tur sa pastor. No tin pakiko desanimá. Bo tin bo tin tur rason bo sa tòg pa nos papia di Dios ta na kontròl e ta fásil. Pero nos mester, laga, laga mi duna un prinsipio bíbliko pa hasié un tiki mas real kon Dios ta na kontrol. E versíkulo ku nos tin di basa nos mes riba dje pa sigurá nos ku Dios ta na kontrol, nos ta hañ'é den e karta na e Korintionan, Promé Korintionan kapítulo dies e versíkulo diestres. Mira kiko e ta bisa. Ningun tentashon, e palabra tentashon ei, ora bo wak tin e sinónimo di dje, òf ningun tèst, òf ningun prueba, òf ningun disiplina. Oké? Ningun tentashon o tèst o prueba o disiplina fuera di loke tur hende ta pasa aden, no a bini na boso, no a bini riba boso. I Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá òf di tèst òf disipliná mas ku boso por soportá. Ma huntu ku e tentashon òf e tèst, e prueba ei, e lo proveé un salida tambe pa boso por soportá. E versíkulo aki pa mi ta klave, pasobra e ta mustra nos ku Si Dios ta bisa, E ta esun ku lo no laga bo soportá mas di loke ku bo por wanta, ta nifiká ku e ta na kontròl. E ta na kontròl. Pasobra si e no ta na kontròl, e kos ei ta, e ta pasa nos forsa. Pero e echo di ku e ta na kontròl, anto el a mustra den e versíkulo, Dios ta fiel. E ta midi e tèst ei, e ta midi e prueba ei promé ku no e permitié yega serka bo. Ok, anto for ku e permitié yega esaki bo nei, e ta keda na kontrol. Ok, anto e ta bisa, ora ku e ta mira ku bo no por mas, e ora ei e ta manda un salida. Dus, ke men Dios ta na kontrol den tur situashon den nos bida, mi rumannan. Den loke ku nos por pasa den dje, tur karganan ku nos tin, tur problema, Dios ta na kontrol. Hiba bo karganan serka dje. I lo bo tuma nota ku Dios lo no bandoná bo den e momento ku bo tin mester di dje. Ta p'esei bo mester skucha su bos, pastor, i no bai tras di bo propio komprondementu. Ku e ta laga mi kòrda Proverbio kapítulo tres versíkulo sinku, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé di bo mes komprondementu. Pastor, pastor, ora ku bo ta sabí den bo mes bista, no? Bo ta kere ku Dios ta na kontrol, pero ku e kreensia bo ta keda skucha e kos ku abo ke hasi en bes di skucha Dios, pastor. Mi ta kere pidi ta hopi klave den esaki. Sigur, sigur. Bo mester konfia Dios. Una bes ku men ku Dios bo bisa, Señor, tuma kontrol, bo mester konfia tambe. Anto skuch'é. Skuch'é i konfi'é. Juist. Ok? Anto ora lo tuma nota ku Dios nunka ta laga bo brongosá si bo konfia den dje. Yes. Anto mi ta kere nos por drenta aña 2024, pastor, yena ku e, bo sa ku algun di e hèrmèntnan pa tin e kalidat, anto ku nos por ta agradesido na final, no? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Bo sa mi tin un bèrsikulo tambe ne ku mi a skohe ne pa pa nos wak na dje e pa drenta e aña e aña nobo. Anto un bèrsikulo masha konosí ku bosnan tambe konosé, mi rumannan. Ta Jeremias 29 versíkulo 11. Ora ku e ta bisa, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo, plannan pa pas, plannan pa duna boso un futuro próspero. Dus, Dios tin plannan, mi rumannan, pa nos, pero nos mester dun'é e kòntròl, nos mester dun'é tambe konfiansa, esta konfi'é. I lo bo tuma nota ku den 2024 siguramente Dios na kòntròl bo bida, apesar di loke ku bin den dje, Señor lo hasi tur kos obra pa bon. I ora lo bo ta agradesido. Gradesido, sigur, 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 sigur. Sa te ta maneha. Yes. Pastor, danki pa ta den e programa. Ami sa di bo, maya gani sigui dialoga ku bo, bo sa. Maya gani sigui papia i kompartí, pero nos tin ku klausurá awe. Mi ta kere, maya ta bisa na spañó, mas klaro no kanta un gayo. Ta agradesido den bo kurason tur ora i tur momento. Pastor, si un hende ke komuniká ku bo, na ki number di telefòn lo e por komuniká ku bo si e ke desogá su kurason òf e ke sa mas profundo di lokual ku nos ta papia aki? Wèl, mi number di telefòn ta 667 73 21. 667 73 21. Nos por kombersá òf nee bo por app mi nee mi ta manda e e kontesta di bo pregunta tambe den app abo. Pastor bo último palabranan pa nos drenta aña 2024? Mi último palabranan ta mi gran deseo esta di kurason pa kada uno di nos por risibí e pas di Dios durante 2024, anto poniendo Dios na promé lugá. Des, poniendo Dios na promé lugá den 2024, mi ta deseá pa nos kada uno su mente ta na pas, pa e karganan, e luchanan, nan tur keda no riba bo, riba mi, sino den man di Dios. I ora e lo ta kontentu e manera ku e aña lo transkurí. Esta ta mi deseo tambe ku Dios por bendishoná bo i duna bo pas mental den 2024. Pastor, masha, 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 masha danki. I mi ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá kuné. Bo ta ñele den Hebreonan kapítulo 13, versíkulo 15, i e ta bisa asin'aki, Dor di dje anto, laga nos ofresé kontinuamente un sakrifisio di alabansa na Dios, esta e fruta di lepnan ku ta duna gradisimentu na su nòmber. Manera bo a skucha Pastor Willems a splika asina amplio, Ta agradesido. Laga Dios tin e kontrol. Duna Dios bo karga i konstantemente keda kanta un kansion den bo kurason i den e aña 2024 ku ta drenta aki, maske 2023 ku ta yegando na su final, e no a bai manera abo ta deseá, sabi ku Dios su plan pa bo no ta faya. Verwagt kosnan grandi di Dios. Verwagt kosnan grandi di bo mes. Gradisí Dios pa bo pasado i gradisí pa e futuro ku ta bin, pasobra bo ta destiná pa logra kosnan grandi. I ku e palabranan aki, Ami huntu ku Pastor Willems, nos huntu ta deseá bo un felis aña 2024. Te na e siguiente edishon di bo programa Chis pa bo sa!